Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدري، ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا يا الله، وإلى أرواح أهلنا يا الله، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولطول العمر ولتيسير الرزق ولزيارة مكة والمدينة حجا وأمرة ولافتتاح أبواب المقاصد والحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qail wa khairu nisa'iha Khadijah, wal qail aidan laqad ruziktu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha, wa ala alihi wa sahabatihil mahdiyin wa azwajihil allati tasharrabna bi isyrati sayyidil mursalin, khususan Khadijatul Kubra allati nalat wa fazat bi khidmati khatimil anbiya wal mursalin wa syahidat yauma bi'tsatir rasulin rabbil alamin. Amma ba'du. Bermula ini adalah sebahagian manakib Ummil Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membacanya dan orang yang mendengarkannya. Amin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, berarti Khadijah lawan Nabi selisihnya 15 tahun. Karena di dalam tarikh, di dalam sejarah, Nabi kita kawin dengan Khadijah, Nabi kita umur 25 tahun. Sedangkan Khadijah itu berumur 40 tahun. Berarti 40 dipotong salawi berarti 15 tahun. Jadi tatuha bini pada laki. Inggih. Nah, cuma Khadijah tuh bujur tatuha Khadijah pada Nabi. Cuma Khadijah itu kalau bahasa orang wahini awit anom, awit muda. Ibaratnya artis tuh kayak Yuni Shara. Tahu juga di Yuni Shara? Anu mantannya Raffi Ahmad, anu desa anaknya Krisdayanti. Nah, tahu guru jan kesara ulun. Nah, jadi awit anom, awit muda. Itulah Khadijah. Jadi Khadijah itu bujur 15 tahun, cuma sidin awit anom, awit muda. Wallahu alam gelah entah diharagu kah awak. Ya kira-kira awak ini diharagu lawan kada diharagu belayan juga bang. Itu tak. Orang bahari itu katuju banget maharagu awak. Napa gerang muha diharagu lawan apa maharagu lawan limau nipis. Jadi limau nipis tuh dibelah dua. Karena saben subuh digisang ka muha. Ane coba pian amalakan. Insya Allah muha tuh mirip limau nipis.
maksudnya tuh licinnya kada muhapang masamnya gitu tak. Jadi digintas lawan limau nipis tak gitu. Munya tang hari ari panas di rumah tuh dempul pupur bebiji itu bahari tak. Nah gitu. Cuma di hadapan laki jangan bawa pupur bebiji karena kalimpanan laki gitu tak. Begintas bagi sang limau nipis beharagu ngarannya gitu. Bahkan orang bahari itu bisa minum jamu-jamu gitu. Kalau di Berabai itu ada namanya jamu sari gading. Kalau kita martapurani mun kada salah singa banting ngaran jamunya. Kurang labi aja itu jamu apa kata sarahai orang bahari itu dalamnya ada luarnya ada diharagu jar orang. Cantik itu memang ada dua. Ada cantik itu dari sononyo, ada cantik itu dari dononyo. Kalau cantik dari sononyo itu kan memang keturunan sudah. Orang Arab nih jangan dikisah. Orang kaning tabal, mata galak, hidung mencong, dagu belah dua. Orang dasar orang Arab. Apalagi Arabnya Arab Hijaz, Arab Adnani orang menyambat. Arab itu ada dua, ada Arab Qahtani, ada Arab Adnani. Kalau Arab Qahtani itu adalah asli orang Arabnya. Kalau Arab Adnani itu belahan. Oleh karena itu Nabi Ismail itu kan kawin lawan Arab Yaman. Arab Yaman itu sukunya suku Zurhum. Dari Yaman hendak hijrah ke Syam, cuma di tengah lorong ketemu Siti Hajar dengan Ismail. Lalu ketemu Banyu Zamzam. Jadi ujar suku Zurhum, wahai Siti Hajar, bolehkah kami di sini aja kami menetap kada beralih ke Syam? Nggih di sini aja ujar Siti Hajar, boleh. Syaratnya satu, sumur Zamzam milik kami, bukan milik kalian. Inggih kada papa. Mengapa gerang? Karena Banyu Zamzam itu menempati tiga. Satu minuman, kedua makanan, yang ketiga ubat. Kalau banyu susu itu kan makanan, minuman dengan makanan. Kalau banyu kita nang ada ini minuman aja. Haus bawa minum, cuma belum makan lagi. Kalau susu lihat kekanakan tuh kan menyusu tahan kadisik makanannya. Tahan karena susu itu menempati minuman plus makanan. Banyu Zamzam hebat pada banyu susu, menempati minuman, menempati makanan, menempati obat. Lalu ditimbulah kota Mekah. Jadi berarti suku Zurhum itu asli Arab, Arab Qahtani namanya, kawin dengan Ismail, maka lahirlah Arab Adnani. Arab Adnani itu ya Arab Hijaz. Di Arab Hijaz ya nang Makkah, ya Madinah, ya Taif. Yang tiga nih Arab Hijaz namanya. Arab Hijaz. Nabi kita Muhammad Arabnya Arab Adnani, termasuk Siti Khadijah. Itu Arab belahan. Arab belahan. Buli kah? Lain buli lah ya. Belahan bang. Sama itu. Jadi itulah Siti Khadijah. Apalagi lah di Haragu pulang nang cantik nomor 2 teh. Ada cantik dari sononya, ada cantik dari dononya, dari duitnya. Ulun melihat di HP itu ada sumangka tahu ya sumangka? Nang habang nang dibelah itu. Jadi sumangka itu dikerudungi, imbah dikerudungi, dipupuri, disengkeng kiri. Kaya bungasnya sumangka. Sumangka aja bungas. Apalagi nang bubuhan pian nang bisa kujihingan ngene, nang bisa takurihing ini, artinya sumangka aja bungas. Berarti dalil menunjukkan cantik itu kawa ikhtiar, kawa diusahai. Jadi di hadapan laki itu bu untungnya gincu, jangan lingkah. Munya belaki lah, kada papa ay munya begincu tuh, munya bebinian tuh begincu di hadapan laki mirip haruan beasam kamal. Haruan tuh mun kada beasam kamal sangaha pucat banget, kalas.
Munya beasam kamal tuh nya kuning inya. Nin tata. Pian munya pucat kalas tuh jangan mangibit maniringin gedehakon. Nah dinta. Jadi beruntungnya gincung gitu tuh. Cuma betakon lawan abahnya laki ulun. Abahnya pian gincu warna apa nang ketujuh. Itu habang kah hirang kah? Munya hirang ada sepidol. Habangnya tuha anom, anak warna pink kah? Adinta. Jadi jangan menurut kehendak seorang, menurut apa kehendak laki. Oh itu langkar tak. Jadi sama itu tak. Jadi alhasil cantik itu ada dua, ada cantik dari sonoyo, ada cantik dari dononyo. Mengatakan tak. Nah kemudian pulang sambungannya, keturunannya daripada keturunan Quraisy yang dihormati. Nah memang ini darah biru nih. Ulun melihat di dalam hadis ada sarah hadis nang tunkahul mar'atu li arba'in tah, dikawini jar perempuan dengan 4 perkara. Nah kata-kata perempuan masuk kayak laki-laki, bukan laki-laki aja bang memilih bebinian gini boleh memilih laki. Nah dinta apa itu? Ada diantaranya 5 liha karena hartanya. Nah hartanya tunggal itu Yahudi. Jadi punya ada orang kawin maunting kesugihannya aja itu karakter Yahudi. Jadi Yahudi itu yang penting sugih. Yang kedua lijamaliha karena bungasnya. Di sarah hadis mun ada orang tuh mengawini semata-mata bungasnya haja. Hajanya lah bungasnya aja nang diunteng, kada peduli nang lain. Beagama kah kada beagama kah. Yang penting bungasnya aja itu Nasrani. Jadi orang Nasrani bungasnya aja, orang Yahudi duitnya aja. Kemudian yang ketiga ada orang itu kawinnya linasabiha atau walihasabiha karena hasabnya keturunannya nasabnya itu adalah kaum Arab jahiliyah. Jadi Arab jahiliyah itu nya masalah kasta, masalah nasab keturunan darah biru itunya diutamakannya. Jadi oleh karena itu orang Arab inilah keistimewaannya. Inya itu nang an ke atasnya tuh ada binnya tuh adanya. Kalau kita hingga dia tuh gini hilang sudah. Jangan ngaran si dia kuburnya aja kada tahu. Mana kajar? Nah, jadi oleh karena itu itulah keistimewaan orang Arab. Jadi orang Arab jahiliyah bari memang ada keistimewaannya pintangan keturunannya menjaga banget keturunan itu jaga. Nah datang Islam silahkan ambil bungas, ambil tampan, silahkan ambil beduit, ambil harta, silahkan ambil keturunan bagus, ya kah? Nah silahkan darah biru kajar orang. Berarti ada nang kada biru lah. Silahkan, cuma dia Nabi ambil nang beragama lidiniha karena agamanya. Jadi lidiniha inilah yang dikehendaki oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun orangnya sederhana, sekalipun rupa sederhana, sekalipun keturunannya orang biasa aja, cuma orangnya berilmu, orangnya penyembahyang, orangnya saleh atau salihah, dah bismillah lidiniha karena agamanya, karena ahlaknya, karena imannya. Selain itu silahkan bungas mun kada berakhlak, di kitab Fathul Muin juz 3 itu jar makruh mengambil bini berbari atul jamal anu kabungasan bener. Jadi punya bungas benar tuh jangan diambil bini anu bungasnya tuh bungas bener. Bungas bener kayak artis pang bungas bener. Mengapa jadi makruh jar? 2 buting. 1 litakabburiha ala jauziha, inya bisa sombong lawan lakinya karena inya merasa bungas bener. Bisa sombongnya. Lakinya diancamnya, pian abahnya tahun ini mun kada menukarakan kendaraan apa nang genal burito kendaraan apa ngarannya
inmek inmak inmak kah inmek kah inmek. Nah pian mun kada manukarakan kandaraan inmek tahun ini kita pisahan. Kada gagampangan diencamnya laki ulun ni abenya talo kali belo banyak aja na antri ulun ni bungas kada melihat kabian marah selaki tak jual-jual kitab anak mencucupi duitnya hen sombong ada boleh cocok kayak makroh sombong atau kada sombong bini alhamdulillah bini ketujuh hadir ke majelis ilmu cuma madad uyunur rijal ilaiha panjang mata lalakian ke bini saurang dibawa mie ayam dibawa membakso tukang mie ayam sakijip-kijip lon bini saurang najar sakit umah nang laki ni menderendang hati panas hati hujan nang laki deng kita bulikan hujan nang bini ini diapain kita bungkus dibungkus di rumah lah makan kada nyaman abenya nggih kada nyaman yang ngeola kita yayang ulun sampai sekarang anak ulun 8 terserah ulun itu di nomor HP ulun tuh tulisannya ading yayang terserah ulun ada orang melihat atas panggilan wah masih ading yayang lah ujar ulun sampai jadi kai ading yayang mas insya Allah bulik kita kenapa jadi bulik kita bungkus kai kada nyaman makan di rumah kena bangkak mie ini bangkak kada nyaman hujan nang laki biar bangkak nih yang penting hati kakak jangan bangkak wah bojor daripada nang terbakar cemburu belum lagi makan padasnya mie ayam sudah ada padas bedolo intahan bini bungas bener terlalu bungas terlalu bungas paham pian bungas tahu ya lah bungas lain kebungasan bangkak di sini tuh itu kebagusan leh bujur dah sudah nah jadi itulah Siti Khadijah Masya Allah orang keturunan darah biru Quraisy. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Ini dalil menunjukkan bebinian boleh berusaha. Bahkan ulun lihat di dalam kitab itu, entah inya mati laki, ya kah entah inya berpisahan atau apa, inya tidak boleh keluar rumah kecuali inya uzur. Nah di antara uzur keluar rumah mencari nafkah untuk anaknya ketika lakinya garingkah atau lakinya begawi cuma kada cukup. Itu di kitab Fathul Mu'in anak boleh bebinian untuk keluar. Tinta. Apalagi kita Indonesia, kita Banjarmasin, ujar almarhum guru Masdar Sungai Tuan, mudah-mudahan sin dapat rahmat di kubur, amin. Ujar sidin kita Banjar ini jadi pada ringan di bebinian. Coba lihat. Ya kalau bakabun, bahuma, bahasa samaan laki bini, ya kah? Karena menjual hasil kabun, nang menjual nang limaunya tak, menjual saunya tak, menjual kostilanya tak, apa ngarannya? Pepaya. Apa bahasa Martapura apa? Kestela. Ulun menyebut kostila. Nggih, terserah ulun Itu yang menjual ke pasar siapa? Binian. Lakinya maatar jawa kendaraan. Imbah anjur bini ke pasar, bini ya lagi berjualan. Berarti yang mengayai duit bini. Berarti pada ringan. Itulah barangkali mengapa kita Indonesia, kita Banjar ada istilah harta gono gini. Engkau bergono, aku bergini. Jadi harta tuh bagi dua. Karena bebinian kita Indonesia Banjar beda dengan bebinian Arab. Bebinian Arab tuh diranjang, koko jadi digintas sama sana. Koko jadi jaganya
Nah dinto cuma mau bepisahan keluar awak. Kalau bebinian kita ndak, bahkan bebinian kita nih harap berusaha, harap cari duit, harap pada lelakian cari duit. Buktinya mencalok kantong laki harap mencari duit lah. Nah itu tuh, jadi kada gampangan lah. Jadi kitalah itulah bebinian Indonesia. Ulun tatingi jempol, bebinian Indonesia lebih hebat daripada bebinian Arab. Kenapa garang? Bisa berusaha menolongi laki, hendak laki tunggal kada cukup, seikong menanjak, seikong mengayuh, talaju jukong. Ya kalau 1 tambah 1 2, punya 0 tambah 1 0 tambah 1 1. Jadi berdua laki bini berusaha. Nah banyak ulihi duit, nyaman anak ungkos sekolah, nyaman nukar beras, ya Allah. Nah itulah bebinian. Jadi lihat Siti Khadijah pun orang yang berdagang. Bahkan ulun lihat di dalam kitab itu pemuda-pemuda Quraisy, pemuda-pemuda Mekah, pemuda-pemuda Arab itu tahu hutang jasa dengan Siti Khadijah. Mereka tak ada usaha karena di Mekah itu tanahnya tanah batu dengan tanah pasir. Tanah pasir itu namanya sahro, tanah batu namanya batha. Jadi tanah Arab itu dua aja, sahra dengan batha. Mekah bukan Madinah. Mekah bukan Madinah. Orang Madinah tanahnya subur. Oleh karena itu Zatun Nakhlin, padang kurma itu di Madinah. Ya kan? Kalau di Mekah tuh padang batu. Gawian orang dua aja, ima-ima beternak, gaduh kambing, gaduh unta, ima-ima bedagang. Kebanyakannya orang Arab bedagang. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita iwas said. Syita musim dingin, said musim panas. Musim dingin bedagang ke Yaman. Dari Mekah ke Yaman perjalanan berunta 1 bulan, arah ke selatan, Manui Laut Merah, Bahrul Ahmar. Adapun musim panas kena berdagang ke Syam. Syam itu 4 benua, Yordania, Libanon, Suriah, Palestina, Israel kadada tuh maling. Jadi 4 aja benuanya, itu namanya Syam namanya, ya kah? Itu namanya Syam. Ini berdagang ke Syam musim panas. Jadi orang Arab itu cerdas, orang Arab itu pintar. Pintar artinya tahu tuh punya musim dingin, payu bejualan ke sini, punya musim panas, nang rami bejualan ke sini. Itulah cerdasnya orang Arab. Maka pemuda-pemuda Quraisy mereka membawa 1 unta dagangan Siti Khadijah. Berduit mereka, siapa memudali Khadijah. Hikmahnya mengapa Nabi Muhammad kawin dengan Khadijah? Supaya Siti Khadijah jadi pagar, jadi bintang. Ketika Nabi Muhammad mengaku jadi nabi, mengaku jadi rasul, pemuda-pemuda Quraisy itu kadewani menghantam Nabi Muhammad. Mengapa kadewani menghantam? Supan lawan Khadijah. Seorang menjadi berduit gara-gara Khadijah. Khadijah ini lakinya bininya Nabi Muhammad. Dewani cobaan menghantam Nabi Muhammad. Sarik Siti Khadijah. Dintu kadingatkah ikam aku mudali? Kadingatkah ikam aku mudali berdagang? Ikam menghantam lakiku kah? Yang tua-tuanya kadewani jo menghantam Nabi Muhammad karena ada Abu Talib. Karena setelah meninggal Abdul Muthalib, ini tokohnya, lalu yang mengganti itu Abu Talib, pamannya Nabi Muhammad, abahnya Sayyidina Ali. Ini yang jadi Sayyidul Kabilah, pembakalnya. Meninggal nang berdua ini selesai. Disebut namanya Amul Hazan, tahun duka cita. Inilah nang anomnya menghantam, nang tuhanya menghantam. Kandang 2 rabah, 2 buting rabah. Abu Talib meninggal, kemudian Khadijah meninggal. Itu di dalam kitab itu. Lalu bahimat, ya Nabi kita tuh beri maras, buka ke Taib. Napa di Mekah kada dihantam orang, Taib kada menerima, ya kan?
disuruh ke Habasyah 2 kali ke Habasyah, bulikan kada cucuk ke Habasyah tuh kada cucuk, ke Utopia ke Afrika tuh kada cucuk orang Arab, bulikan pulang ke Makkah, ujung-ujungnya lalu hijrah ke Madinah. Itu di dalam kitab ke Madinah. Nah itu dasar ciri ke Madinah lah. Nah ciri ke Madinah. Mudahan kita sampai Mekah Madinah. Mudahan ziarah ke makam Nabi Muhammad. Mudahan kita masuk ke Raudhah. Ya kah? Mudahan kita umrah haji. Amin ya Allah. Kada tahu ya nasib. Ya kah sedalam-dalam sungai kawa diduga ambil bilah, ambil tongkat munya dimasukkan mencerurut tinggalam tak. Dalam tuh berarti nasib manusia siapa nang tahu, lir rijal nasib wali nisa nasib 50 tahun langit bumi belum dicipta, nasib kita sudah tertulis, berarti nasib kita lebih tua daripada diri kita. Jadi kada boleh kita menyalahkan nasib, karena nasib itu tak tua pada kita. Tidak boleh kita nyalahkan nasib. Nah itulah Siti Khadijah, orang nang bisa berdagang. Mana kalau Allah menghendaki kepada beliau Siti Khadijah untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan kemuliaan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Nah inilah keberuntungan Khadijah. Napa yuk belaki Nabi kada beharta aja. Apa di kitab itu jar Siti Khadijah ini pernah didatangi, berdatang bahasa kita siapa? Abu Jahal. Abu Jahal pernah berdatang lawan Khadijah. Cuma Khadijah menolak. Ujar Khadijah, aku punya mencari sugih, aku sugih. Apa mencari laki sugih? Aku aja sugih. Nah, lalu ketemu Nabi kita Muhammad. Lorongnya asalnya membawakan barang dagangan Khadijah. Melihat Khadijah, akhlaknya, rupanya, kabarnya bagus. Nah itu di kitab ini awal ketemunya Nabi Muhammad dengan Siti Khadijah. Itu tak nang asal jadi weting tresno jalanan suku kulino nih. Kada mau kada nang weting tresno. Iya kah? Nah, gara-gara melihat, gara-gara tahu, rupanya bagus, akhlaknya bagus. Nah, sekalipun orangnya yatim, sekalipun orangnya miskin, Siti Khadijah kada peduli karena Siti Khadijah sudah sugih. Punya mencari sugih, Siti sudah sugih. Nah, cocok ketika Nabi Muhammad kawin lawan Khadijah itu siapa yang paling sarik nah? Abu Jahal. Pacar orang diambil, mudilnya tuh lah, mudilnya kada berpacaran bang. Dintu yayang orang diambil, di mana kada sarik Abu Jahal. Jadi Abu Jahal tuh sarik berdahulu sudah, belum jadi nabi kan sudah nang sarik sudah, apalagi nang jadi nabi jadi rasul makin ya. Nah itu di kitab riwayat. Nah kemudian pulang sampailah kabar kepada Siti Khadijah Nabi kita Muhammad Al-Amin. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada Baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Pintar Siti Khadijah. Karena mencari orang yang jujur nih ngalih. Mencari orang begawi banyak. Cuma amanah lah. Nah amanah ini ngalih. Ya kah? Cari suruh menjaga toko, sekalinya barang dan toko hilang, udul hilang, sikat gigi hilang, itihi CCTV tukang jaga membawa boleh. Itu kan jujur ngarannya. Hidupnya mun kada jujur, kada perejekian, nang nyata diampihi orang. Bagusnya ada begaji saben bulan, kan? Itu. Menyupirakan motor orang. Bepadah lawan ampun taksi penumpang sedikitannya, padahal duit masuk kantong sudah berdahulu kan, jadi maling juga ngarannya tak, jadi maling juga kada jujur tadi teh, kada jujur. Nah dengan gembira diterima tawaran itu oleh Baginda Al-Amin. Nah Nabi kita himong, Nabi kita tuh gaduh kambing membilu paswa. Jadi Muhammad berdagang pulang merasani berdagang.
Nah, berdagang. Lalu Nabi kita berdagang. Nah, ini di dalam kitab tuh, di dalam kitab Irsyadul Ibad mun kada salah bahari belajar di keraton itu jar orang berdagang itu 9/10. 9/10. Bagi 10 ambil 9. Namanya 9/10. 9/10 berdagang tuh nyugihangan. Berarti gawian lain 1/10. Jadi yang menyugihakan itu berdagang. Ampun maaf lah, ampun maaf. Ulun pernah ceramah ke Tamban, daerah Tamban. Jadi menyubarang pere Tamban berarti. Menyubarang pere. Ada orang memaraki ulun di pere itu. Pian ialah guru Anor. Iya, hai guru Anor. Lain guru Yanor lain. Guru Anor. Ulun bulilah curhat berkisah. Enggih silahkan. Kada apa-apa. Enggih. Kada kemana-mana juga kita. Kemana-mana tajun ke laut nah. Anu ulun di guru bersyukur banget, ulun di bersyukur banget. Bersyukur napa jer ulun? Ulun di guru itu huk bahuma. Gawian bahuma. Nggih. Wayah ini guru bersyukur, beisi kendaraan, beisi rumah tak bagus, beisi mobil, dinta beisi anu guru wae ulun asalnya bahuma, wayah ini ulun jadi pembalantikan benih. Jadi benih-benih orang tuh ulun manukari. Nah, kena dimasukkan ke pabrik, kena berasnya dijual. Nah, anjur ke sini, anjur ke situ. Oh, berarti pian berdagang lah. Enggih guru ulun berdagang, dagang benih iya, dagang beres iya. Waktu bahuma guru ulun selawar tilasan rabit 4-5 tahun kada diganti. Nang tilasan nang hitung itu aja, bang diulang-ulang lagi. Munya rabit jahit pulang, rabit pulang jahit pulang. Ah, dinta. Oh. Kisah itu waras sih dia. Cuma itu jadi dalil ulun. Dalil apa? Berarti dalil menunjukkan orang berdagang itu 9/10 menyugihakan. Nang nyata dulu orang berdagang tuh sugih badahulu maulah kada bermodal. Nih tuh nyata dulu. Mun kada bermodal di mapah anak berdagang. Nah, gitu. Kira-kira orang bahuma tuh kepingin aja berdagang, cuma modalnya kada ada. Modalnya tenaga aja lawan perumahan. Nah, sama itu. Awak cari duit, kada duit cari duit. Kalau duit cari duit nyaman sedikit. Nang ngal itu awak cari duit. Ya nang lapah awak tak. Nah. Ulun ceramah lagi daerah Kereng Panyi masuk ke dalam daerah Kalteng. Di sana ada daerah pengamasan, orang mendulang emas. Jadi ulun nih masuk ke kampung. Wah nih, kampung orang sugih nih. Napa gawian mendulang emas? Sekalinya sampai ke benua situ rumah sederhana aja, rumah kada nang ngararatnya deh nak. Inta ulun ini kada berkisah juga pang, cuma di hati aja. Rupanya orang situ mengucap ke ulun, rupanya kasar sakos dini. Anu guru kami ini bujur gawian mendulang emas, cuma kami ini mayu nang kakaya itu pang guru mayu kayak di tupang nukar minyak nang masin dumping penyudutnya tuh nak. Ah dinggeta kena ulihi yang sugih itu guru pian tahulah nang sugih itu nang bakacak pinggang di atas pandulangan tuh nak. Nang tukang apa? Tukang tukar tuh nah. Nang tukang jual ke pasar ngintun guru nang beduit. Ulihi pulang 2 dalil. Berarti yang menyugihakan dagang. Berdagang sekalinya. Cucuk di dalam kitab Irsyadul Ibad itu 9/10 berdagang menyugihkan. Biar berjual karupuk asal bus karupuk. Biar berjual acan ya. Cuma bus acan. Cucuk Abdurrahman bin Auf, sahabatnya Nabi Muhammad, ya kah? Mama Sidin. Kalau yang membidani Aminah lahirlah Nabi kita Muhammad. Siapa namanya? Syafaqah. Dia bidan Nabi tak, bidannya Aminah tak. Mamanya Abdurrahman bin Auf. Jadi ketika Abdurrahman bin Auf hijrah dari Mekah ke Madinah, nggih hendak diberi tanah oleh orang Ansar dan anak angkat orang Madinah. La duluni aina sukil Madinah. Terima kasih.
Itu tanah hikam, itu kebun. Aku kada bisa berkebun. Aku bisa berdagang ya. Dulu nih aina sukil Madinah. Tunjukkan kau mana pasar Madinah mana. Hidup ini mun hendak cari pasar aja betul. Cuma berusaha mah. Kadang pasar tunggal dah. Nah, dulu nih aina sukil Madinah. Tunjukkan kemana pasar Madinah. Ternyata Abdurrahman bin Auf. Nah ngapa di kitab Ihya Ulumuddin sidin agen bejual sepatu unta, sepatu kuda. Rupanya unta tuh sepatu, kuda tuh ada sepatunya. Nah Abdurrahman bin Auf tuh agennya, busnya, bus sepatu. Oh kada gegampangan itu di kitab tuh. Nah cuma pulang Imam Syafi'i pulang. Imam Syafi'i mengabdalkan bahuma. Ulun menghibur orang Tamban pulang. Menghibur orang Anjir, menghibur orang Gambut, orang Margasari, orang Hulu Sungai. Nah pegerang Imam kita Syafi'i di dalam kitab mengabdalkan gawian yang paling abdal adalah bahuma. Mengapa bahuma itu abdal? Karena terkadang orang berdagang nih bisa berdusta. Orang berdagang anu jar belum sampai lagi anunya jar modalnya jar apa sampai sudah hendak ujungan banyak. Nah, gurur, menipu, hendak payu, mengambung haraga, mengurangi timbangan. Jadi ujar Imam Syafi'i yang paling abdal usaha adalah bahuma. Orang bahuma tuh orang yang sabar. Di mapak ada sabar, hari ini bertanam langsung mengatam kah? Lain, orang berjualan hari ini payu, hari ini ulih duit. Orang bahuma ibadah nih nah, ibadah sabar. Hari ini bertanam 100 hari nyar mengatam. 100 hari itu berapa bulan? 3 bulan. Itu baras ringan, susukan kuning, baras siam magimnya itu baras barat nih tetap. Itu magimnya bisa lebih pada 100 hari nyar mengatam. Kada kegampangan sabar benar. Orang bahuma, nah sabarnya gitu nah, sabarnya gitu nang gonol pahala di pahumaan ya Allah ya Rabbi sabar, ujiannya gini luar biasa. Hanya turun ke pahumaan dapat bala, napa bala pertama tak pakai tilasan dingin. Anu tilasan dingin, pang nang kada karing semalam maghrib di dada itu nah, gitu dipakai beisukan. Tulak ke pahumaan tuh kada kayak ke pengantin bang, nang aksi. Nah mamang getar turun ke pahumaan hanya 2 langkah 3 langkah bala yang kedua menanti tajajak kerongkong kalim buai bala batis bendera hendak bulik sarki kuitan ya kuitan ampih aja kena tatapal tanah aja nyamannya menyambet si den. Oh padih banget hen kada gampangan 2 ada belanya sampai ke pahumaan pian umpat betanam umpat mengutung maampak menaradak umpat bahuma sekalinya ya Allah ya Rabbi tungau tahu juga tungau kayak apu nang getal gitu burung bubut nah habang-habang nah kayak untung kuitan membawa minyak gas lawan korek apinya jangan bakal ada gampangan kaina pukul 10 setengah 11 panas hari maigut matahari bujur pupur dempul bebiji cuma lingkah dapatnya paloh sudah beletak belikat kada gagampangan orang bahuma 100 hari hanya mengatam tugen kakaringan kimping bane sabar tahun kena tetap aja bahuma pulang di pilihan lagi pada gawian bahuma. Nah jadi oleh karena itu cocok orang nang paling abdal ujar Imam Syafi'i orang bahuma mahibur nang 1/10 nah dia data. Alhasil itulah Siti Khadijah berdagang, Nabi Muhammad pun berdagang. Kemudian berangkatlah Baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijual. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya namanya Maisarah supaya membantu Baginda Al-Amin di dalam perdagangan. Ingatkan Maisarah itu lelaki bebine lelakian.
taknis bilabzi, bukan taknis bin bana. Nya Arab tuh banyak Talhah, Hamzah, Maisarah. Nih banyak ngaran-ngaran nang kayak gitu. Kalau kita Maisarah di kampung tuh jasa kalambulon imai ya. Hati-hati tuh. Tuh jasa kalambu lawan Irus dia. Saya Rustam. Terus singut. Tuh sakalambu lawan Idah ya. Saya dahlan. Kejanggut si din. Nah, jadi alhasil memang ada orang Arab itu ngaran pakai taknis. Nah inilah orang yang sikit itu keguguran ya kah 4 bulan ke bawah. 4 bulan ke bawah tuh kan sikit namanya. Nang segumpal darah, segumpal daging itu sunat di ngarani. Kayak pengarannya lalaki kada tahu, bebinian kada tahu. Ngarani nang keduanya masuk. Napa? Maisarah. Jadi orang tuh nah betianan sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Nggih, lalu mengidam. Apa kidaman ya? Anu makan durian. Nang laki ini bungol juga. Tukarakan 5 biji, pintar banget. Nang bini pintar aja juga. Talah 5 biji. Oh, pada panas parut. Langsung keguguran. Nah, ngarani. Siapa ngarannya? Mai Sarah. Karena Mai Sarah itu lalaki ada, bini-bini ada, itu di kita. Nah sudah, pinta. Ada amalan supaya kuat kandungan. Tangan kanan andak ke parut. Tangan kanan andak ke parut. Apa sudah BOSG dah diponis dokter lamah kandungan. Ya kah? Jangan angkat berat, batu jangan diangkat. Pati iwak jangan diangkat. Pohon nyur jangan diangkat. Nah dinto japai ke parut, imbah tontong sembahyang zuhur asar maghrib isya subuh, baca ya raqib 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 11 kali. Insya Allah Allah kuat akan kandungannya. Nanti ulun ada terdapat kawan beri maras 3 kali dan bininya betianan, ketiga kalinya keguguran. Ada keguguran 2 bulan. Iba tuh pulang beisi pulang keguguran 4 bulan, ada pulang keguguran pulang. Jadi ulun suruh ma'amalakan ya rakib. Alhamdulillah anaknya sehat selamat. Nah, jadi mujarubat juga itu membaca ya rakib itu berapa kali tadi? 11 kali. Anak tangan kanan di parut, di rahim, di parut sini Anda baca ya rakib imbah zuhur asar maghrib isya sembahyang 5 setiap kali sembahyang. Nah, yang di sini yang mana-mana belum kawin mudahan kawin. Yang mana sudah kawin belum beranak mudahan ulihi anak. Nah, berarti banyak bujang lah. Pagencang amin kawin tuh deh. Nah, kemudian ulang sambungannya. Ketika sampai di Sam semua dagangannya habis laku. Apa yuk nih? Jujur sih dia. Untuk untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, tanda orang pintar, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengarnya weteng tresno jalaran soko kulino. Al mahabbah tabiatun lima ripah. Cinta itu menggiring dengan kenal. Semakin kenal semakin cinta. Dari mana datangnya asap? Asap datang dari api. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Cuma kalau cinta itu dari mata turun ke hati, yang maras tuh orang buta. Berarti orang buta tak punya cinta. Oh, kita alih, kita ganti. Dari mana datangnya asap? Asap datang dari api. Dari mana datangnya cinta? Dari telinga turun ke hati. Nah, selamat orang buta. Nah, orang tuli pulang ada bercinta. Nah, ada tahu lagi ulang tuh habis dah panturnya. Ditambah lagi cerita. Nah, di telinga tadi dilihat, ini di telinga. Nah,
dari Maisarah akan keajaiban-keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin di dalam perjalanan berdagang ke negeri Sam. Di antaranya awan menaungi selama di dalam perjalanan, unta yang tunduk dan patuh di perjalanan, yang cepat sampai dan mudah. Bahkan di kitab itu Sidin ketemu dengan pendeta Nasturo namanya. Kalau waktu lawan paman Sidin, Buhairo namanya. Jadi ada pendeta Buhairo, ada pendeta Nasturo. Nah, ayo bulik Muhammad bulik. Itu teman ikam kah? Ano Maisarah inggih suruh bulik. Inya tuh nabi akhir zaman, ada ciri-ciri kenabian di inya. Suruh bulik itu. Disitulah Khadijah mendengar bahwasanya Muhammad macangan seorang nabi. Inilah kepintaran Siti Khadijah. Napa gerang? Siti Khadijah bukan pintar berbisnis, bukan pintar berdagang, tetapi pintar mencari laki. Napa? Laki seorang nabi. Nah itu aja yang ulun sampaikan. Kita sekadar mengambil berkat. Mudahan kita seberataan dimurahkan rezeki. Mudahan kita sampai ziarah ke Baki dan ziarah ke Ma'la, kita ziarah ke makam Siti Khadijah. Amin amin ya rabbal alamin. Mudahan kita umroh, mudahan kita haji, mudahan seberataan dimurahkan rezeki. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.